Ine uwikele pano nebo Christine Mutale, uyu uwikele apa mwana wandi e first born, akwata fye umo, ishina lyakwe ni Robert Bota, akwete imyaka 15 years. Problem yacindeta yakulya amalasha, alelya amalasha, aliposa nangu 10 years mukulya fye amalasha. So iyi problem yalilenga na health yakwe tayaba bwino. Ilingi kulaba nangu nga ni ku sukulu filya aliba filya. Tacita filya ali kunuma. Kunuma before talamba kulya amalasha ali umwana wa mano sana. Ina mwishe fya wa mano nangu ni ku sukulu from grade 1 up to grade 5 nangu 6 alepasa fye number 1. Mba fyaisheta fyaishetika maybe ilo aishileba nangu ati ali mukwingira mu grade 7. Ilo i problem yako sana ya ku sukulu lyonse kulabwera fye numa lyonse kulapona fya ama subject especially maths yena bali balidande fya maths yena ni zero. Talingi tafuye fye nokupasa maths. So ku health umulopa filya fine walipwa mubili takwete umulopa. Then alikweteko fye na imi problem ku private life yako yako ngale ku toilet filya. Iyo fyakweba ati limbi afisha fye mu fyakufwala. Elo futi ngobusali bwine bulanga mwabumona. Tetu welenga nokwelenga ati ibi fini fyaleba fye black kwati limbi katwishi limbi polish ya nsapato filya imoneka nga waya ku toilet. So chalempera omwenso lyonse nga waya ku toilet kusange elo nga nimu fyakufwala amalasha alelonga. Nga wabule trosha ati ukobeke nangu pantamu mwalelongoloka amalasha ayenge yakweba ati chalensa kamaniko kwati amalasha okwingi oyo omwana oyalya nomba bushe life yakwe ikaba shani. Chalilenga life yandi especially in terms of business nshiya pantanshi. Kaikula bati ngachilamo sana okulya amalasha limondo mfafe chifuku chitako bati nakuna chano kuya kumageti mukusha na ibwera muka iyi problem yaba kwati e aisa pakatika nomba ndetontonkanya nikwisoko nala mutwala finshe fo nala chita pali uyu mwana. So nda nalifilwa kuya pantanshi mu business. Na vyati nsalabu kefe mu life finshi na nalifilwa nafe kwati muntu wakakwa. Limona temwa fyo kuikala feneka ndi lonely ndetontonkanya pali problem yakwe. Napokokoropo yambire na pa first nalelya amaroba kulya kutwala ikala ku Mikron bambuya balitemwa nokushita sana amaroba so nani nale nalelyako yalelya amaroba elo nomba twaisa kukira no kumaini kona ishile kuli ba kuli ba kuli ba mami banzi ba bakaramba babo nomba kwena takuti naishile mona taba tabakuta kwalya amaroba nangu ifimbi fintofo ningalyako efo naishile yamba nomba okulya amalasha you know, so kufa fyapo pene ndalya fya amalasha ai ndimo kuti naisha ati ndilembile lero nshalye pwelasha nangu limo but nsabe mukuyisanga fe ndelya amalasha nga ndelya amalasha alya ndayomfwa fe bwino nokuyamona fe nomo fe kwati fyakulya fe ifine fe tulya fe zonse shu nalibera fe nokubera fyamoneka fe kwati ni nomo fe omuntu kulalya amalasha nga nalya shumfwapo nefite shonse nangu ati naye kuta nangu shani mba fe fila fine nachibona nali kabili nga bansanga ba mami ndelya amalasha bali nkalipira sana. So nshifwa bali mbona pano ndatsina isibambo kunkalipira nga nga bali mfwafe kwati na na mfwafe kumukoshi kwa kwasi kwa kwauma chakwe bati nangu amenshi tapali ife ife nala na tachita file takuli uba bwino kumukoshi kano fe nje pwera shiro nomba nalaba fe monda bela malangu ni mu toilet nangu nindala obushiku ndalya pala pe ndi fundira nangu fe limbi panganda ndiliponeka limo ndalya amalasha nangu nimina nga bali abantu bali mu nganda limine nafuma fe panse bala pene nayankulya mulide ndalya fe amalasha fe ayengi fe limbi nakupenda nshipenda tiyaba imine mbale ili akuti yaisula yasiyo iliya ita ya yali kukwile sana. Yali nesipamulani namalasha nayenye nalelya plus na nechifuba nachena kabifimalasha fila mukwikala nani muchifuba fila panga kwachili ukungu so limunda lwali echifuba chakawa chile kukolo ukupula pakuchipole fe barakukula pakuchipatala pamulani neshina echifuba yaida line bayilila ndati yo mulopa muli but bali okupima ati basangemo TB nangu fim ayambi amalwire ya chifuba sitabasangiremo erefe shina emikisha chifuba amasepri n'amapiito. Ya blood yena baitobele fye kushita ifintu fyapala nangu mazoyi nangu filya fima beetroots na umbi fye umuti so uwa liquid. Okay, nalyeshesheko ukumushtilako fye imiti sha kushita shilya isha milopa. Pali abanjebele, my in-law anjebele ati mushiteko EMAP, ilabomba sana, blood booster. Then ama beetroots ifyo fine alumbula, kulabikamo na milk fye mulemupeela. So iyo month iyo naesheshe ukumupeela, alisa acitako, acitako improve filya, but though tayali sana, kaili impya shalisapwa. Nalifwa ati ndemushita lyonse, nomba impya shakulashita ifyo fyaisapwa. So nomba nayo fyati nalaleka fye, tapali ifyo nalacita. So mukupitana twalyesha mapepo abalekanalekana monse, twalita fye nga twaya twabwelako fye, twaya twabwelako fye. So one time twalishepo kuno, ilyo twamuletele balisapepa nanko ba Pastor Mulenga, alisaleka okulya nangu for about one month. Again futi same problem yaisabwela. So nomba inaebele ati first twalisaikalako na panshi kweba ati kai twachita give up, problem nga yakokola filya kulaba mwachita fye na give up, ati tulepepa tapali filechitika. Kabili ali aleka okulya amasha futi atampa. So nishi shishibe solution, shakwetepo solution ili yonse. Aita nti umukulu atintana tintana ifine fyako bati nafuma mu nani family aba iyaishiba Lesa, tuli bamapepo sana ifwe bene ama sisters beka beka. So kwali ati awo tubwekeleko fye kulya kwene, limbi kuti kwayasangwa solution na imbi. Efi kwachiwa kumuleta lero, though nangu nimukwisa kwaja kutintana tintana, ina chafu kulya kuchurch kumbi nama ina chanda ati kulya kuchurch tawaiko panta kwalipo solution. Twala kuli bamulenga pantolo na kutole pa first tali mweneko solution imwe yandangile kuti nishibe kwati uku tikwasangwako help, efyo kwachiwa okwisa. Ah, you again? Fire in the name of Jesus, all over your body. No. When Jesus said yes, you can No. say, what have you done to the son? No. What have you done to the son? Fire in the name of No, Jesus. I will not talk. You must talk. No. Fire in the name of Jesus. No. You must talk. No. What have you done to the child? No. You must talk. You have done what to the child? That child is strong. You have done what to the child? I've destroyed. You have destroyed the child. Destiny. And the child looks pale now. Yes. What is your plan? To kill him. To kill him. Yes. You make him to eat charcoal. Yes. Every day. Yes. Look at this boy. Look at this boy. This boy. This one. This boy. Look at him. Why do you make him to eat charcoal? I want to be satisfied. Hmm? Satisfied. You satisfy what? By What? doing business. I should mind do my business. business. Fire in the name of Jesus. This is my business. Oh. This child is very strong. It's very strong. This child will travel the many nations. His destiny. I destroy. That's why you want to kill this child. Yes. Who are you? This child. Who are you? I'm just hiding. You have been hiding. This family. I'm hiding in this family. You are hiding in this family. Okay. They will not know me. They will not know me. They will not know you. Yes. Okay, to the whole entire family, what have you done? Many things. Like what? I've destroyed them all. The mother? Yes. That one. You have done what? Don't even go there. You have done what? You have done what? Many things. Like what? You have done what to the mother? I've destroyed and I've locked them all. I told them not to come. No, you must talk. Why? Why are they in this church again? They were coming to this church. Okay, so you make them not to come to this church. I let them not to come to this place because I knew they were going to be delivered. How would you restrict them? People, they are very stubborn. These people. How would you restrict them not to come here? I give them delay. Delay. And what? I cross their finances. Okay, don't deceive me. Who are you? Leave her. Finance kwena chishinka cause twali ba family abantu abakosa sana. Nomba mwalasanga ati mu family twali fyalo nangu abali 9, but ifo bene fwe ba kupenda ama sisters twaba 4, ifo fwe bashia pantanshi. Kulaba nga mwaesha business taiya pa ntanshi, imina fye pamo pene. Nga waya ni maybe ati ufwayeko incito, limbi pa kampani wonse balaimina ba boss no kukupata. Limbi kwalaba fye ati one month, nga wabomba one month ninshi wabomba sana. Yonse ikulata fye, wabombako apa bakutamfya, wabombako apa, but ninshi tuli ma hard workers, tulesha by all means kwati nangu ni pa kampani tusavinge bwino kwati ilya kampani ye pantanshi. So boss nga akupata, tapali fye wingabomba. Chaisa fika na ku extent yakwati limbi ncito bamita chani, bamitamfya. So fo yaba nga ni kuli finance yena mwandini yaliba fye stuck. Fo ningalanda fye takwaba breakthrough. What about the mother? The mother? Mm. I'm not sure. You don't know? Yes. Okay, the sisters? Don't even go there. You have done what to their marriage? Locked them all. You have locked them up. Their lives. What have you done to their marriage? Marriages. It's not an issue. It's not an issue. What is the issue now? Hmm? Just let me. Look. Let me. You say you are who? Ama marriages yena chachine ne pano nokupwa nshaupwa. My other sister abalume ilyo aliupwa, nomba tabekala pamo, balingila muli business imwe yakuya ti mumabwe balayomo mwine nga baisa limbi kuno besa fye mukulengela kofi tayaba ni marriage yako bati yali ba stable. This other sister wandi na wina taupwa. Umbi sister wandi otwakonkana nako nokupena alipena, uyo alingile fye nokuya fye pantanshi kulingana fye na mano akwete ku school. Nomba ilyo afike fye mu grade 11 apena, na nomba aba fye filya fine alilwala. So marriage issue yena yaliba fye ni issue ikulu. They will not know you. Yes. Okay, to the whole entire family, what have you done? Hmm? Many things. Like what? I've destroyed them all. The mother? Yes. That one. You have done what? Don't even go there. You have done what? You have done what? Many things. Like what? You have done what to the mother? I've destroyed and I've locked them all. Abafyashi besu tulabeba, nomba bena tabatupelapo solution ili yonse. Ilingi batuba fyata tapali efo tuingasa kai. Both of them bali ba divorced. Abafyashi abaume n'abanakashi kale ifyupo fyapwile nangu ati mu 1992 nga ndeibukisha twali abaiche. So until now, so kwate pabena na problem kula bati nga mule facing ama challenges. Kailingi tulekala sana n'abafyashi abaume nga mwabeba ifwe fyetika nifi kaibena nokupepa tabapepa. So tapa help batupela bamwe fye kwati limbi mwenso fye katuishi fye fititika. Abafyashi abana kashwena balapepako noma nabo batoba fyata mule yafe ku church, mulepita mu deliverance, tapali fimbi fo tuingamyeba. So ifwe ine wine nama sisters twaba batatu twalikosa sana mu mapepo. Ili nkula bati nga mwa facing a problem, limbi munobe afile okulala the whole night na ashupiko kula fyati sentu ime tosha ntupepe. So kula bati mwa chitainge nja mapepo, limbi twapepa nangu 2 hours, 3 hours, ila nga mwalala kula bali mulesa chitakola review fimwe fintu ifile chitako next problem ati oh, problem iyi kwatile fumuko folesa alelanda. So ilingi tupepa fye kwena fyakuipepela fipanganda mulepepa panganda nokula fye muma churches fye mwayako ku imi mwayati mufwaiko bakasema ni mbala sisema ko fimo pa life yenu. Nomba takubapo okusesema fyako bati fyaumfika bati epabelele problem apawe. Ilingi problem tabayimona. This. You are who? I'm just Speak. an Eden one. Hmm? I'm an Eden person in this family. You are hiding. Yes. Who are you? You hiding person. They will not know me. Jesus want to know you. I know. Fire in the name of Jesus. No! You must talk. Don't Who let are them you? know. Don't let them know. Jesus. Because they will progress. Who are you? As soon as they know me, Who are you? I will not tell. You must talk. No. Fire in the name of Jesus. You. Who are you? No. You must talk. I will not. Fire in the name of Jesus. Please. You must talk. Please. You say you are who? Just let me go. You are who? You are who in this family? Talk. Don't. Fire in the name of Jesus. No. You must talk. No. Fire in the name of Jesus. Talk. You must talk. Don't. This is what I'm doing. Don't. You must talk. And I will- Fire in the name of Jesus. Not. You are talking. No. What are you doing? No. Who are you? No. You must talk. I won't I'm leave you not. until you talk. I'm not. Leave her. Because they have gone to so many places. Nobody has been discovering. Who are you now? So you? Who are you? No. Fire in the name of Jesus. You must talk. Who are you? Who are you? Who are you in this family? You must talk. Just let me be. No, you must talk. Why? Why Jesus do you wants you to know? confess. Why? Who are you in this family? No. Speak in the name of Jesus. You must talk. Who are you? Who are you? Simple. Okay, let me talk now. Who are you? You. Still. You. Who are you? Okay, let me. Let me talk. Who are you? I'm someone. No, don't deceive me. Who are you? This person. Hey, hey. Jeez. Who are you talk? Ah! You're asking too much. Here we ask. Answer me. Who are you? You're asking too much. Fire in the name Why of do you Jesus. want to know? Why? Talk. Why? Who are you? Just let me be. No. No. You need to leave this Just family. let me be. Who are you? Please. Speak in I'm the an name of evil person. Can't talk. You must talk. They have told me not to talk. By who? Who told you that? Master. Who is your master? Master. Who is your master? Who is your master? Who is your master? You. Why do you want to know? Who is your master? Why? Talk! Stop questioning me. Who is your master? Who is your master? I told this person not to come here. You told her not to come here. No. But who is your master? Don't deceive me. Who is your master? Why? Why do you want to Speak. know? Stop Why? questioning me. Who is your Why? master? Because of Christ. They will not let me. Because of Jesus. Kill me. Jesus is more than you. kill It's me. better they kill you than you killing these Why? people. Why do you want to? Speak in the name of Jesus. This mission is just too big. Who told you that it's I'm too on a big? mission. Which Hey, mission? In this family. Which mission? Ah, great mission. You won't even understand. This mission Okay, is don't great. waste my time. Who are you? You. That is my point. Who are you? Simple. When I talk, they will kill me. Who will kill you? They have told me Who not. will kill you? My master. Okay, if you won't talk, my master will kill you. Oh. Master? Yes. You are afraid of your master. My master. My master is big. Is he bigger than Jesus? Is your master bigger than My Jesus? master. Is your master bigger than Jesus? They will kill me. Let me just. No one will kill you. Please. No one will kill you. I plead. No, you plead with you. Tell me. They have told me no. Who are you? That is the key to unlock this family. Who are you? These people, I told them not to come. No, you must talk. Why? Why are they in this church again? They were coming to this church. Okay, so you make them not to come to this church. I let them not to come to this place because I knew they're going to be delivered. Ah! How would you restrict them? People, they are very stubborn. These people. How would you restrict them not to come here? I give them delay. Delay. And what? I cross their finances. Okay, don't deceive me. Who are you? Leave her. Who are you? Why are you asking too much? Don't deceive me. Who are you? Simple. They will kill me, I have told you. No one will kill you. Let me be, please. No. Okay. Who are you? I'll leave them. No. Tell me who you are. You just want to know me? Yes. Okay. If you plead. I am someone in the family came to destroy Someone is them. not a, someone is not a name. But the name they have told me not to expose it. I said someone is not a name. Tell me. Why? You must confess. Let me just be. No. My mission is great. Hey, stop that rubbish. Tell me your name. You say you are someone in the family. This mission. You To say you are just- someone in the family. I don't want. Please. No. You say you are someone in the family. Yes. Okay. I'm the Eden person What is your name? In this family. What is your name? The moment they will know me, they will go somewhere. So I've decided to hide myself. Not even to you or to any other person. Hmm? No. You are nothing. Who are you? Fire in the name of Jesus. You think you can deceive me? The more you are delaying, the more you are inviting problems. Who are you? You are stubborn. Ah, Who are you? can't you just? Eh, Stop that rubbish. Answer me. Who are you? What is your name? What is your name? Please, Master, help me, Master. This person is going to. Eh, stop this kill rubbish. me, Who, who my is God. who, your master? Where? Oh, I'm gone. I'm gone now. I'm gone. Who are you? Ah. Who are you? That is the only key to unlock them. Who are Ah, Yes, you even know it. You even know it. you? Who are you? So I will not. You must talk. Leave her. Who are you in this family? Progress is their name. No. Fire in the name of Jesus. What is your name? Hmm? Master. Will you Help stop that me, rubbish? Master. Your master cannot operate Help here. me, Master. Talk. Why have you left me alone? Leave her, please. Don't. Your master has run away. Speak in the name of Jesus. Ah, Why? What's your name? Why now? You must tell me your name. Ma- Speak in the name of Jesus. Name yenawe. Eyo tulefwaya. Tatwalande. Tulelanda. Speak in the name of Jesus. Nawe. You're asking something big. No. Why? You're asking something big. No. Does it mean for you to say your name is big? Say in the name of Jesus. You must talk. Ah, Who are you in this family? Talk. again. Fire in the name of Jesus. I won't let. Oh, wait, just leave her. Will you stop that rubbish? Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Now say your name. Okay. If you want to know, your interest is to know my name. But I never wanted, Fire in the name of Jesus. wanted to say my name. You must say your name. Ah. Fire in the name of Jesus. Okay. Mm. Your name? Mm, my God. Ah. My name is. My name is. Ah. My name is Priska. Priska. Priska Janda. Priska Janda is my name. I'm a Satanist in this family. I've destroyed them remove all. your mic now. I've destroyed them all. We unlock the family now. In Jesus, Priska Janda. in Jesus' name. Oh, ah, la roba. Oh, Fire in the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Walibakanye. Wabakanye shani. Sokoloka. Nalishiwa, this church is the big church in Chingola. Save their own deliverance. It is time you go. Jesus' name. Is your sister? Yes, she's my sister. Okay. Priska Chanda is also my sister. Is your sister. Okay, Yes. don't worry. My interest was to unlock the family. Thank you, Jesus. So the name is nothing. Don't carry this name where you are going. If I leave her not to mention that name, deliverance is not complete. Amen. So mentioning the name is to unlock the family. Thank you, Jesus. We are free. This spirit can finish, the family It's true. with problems. Death, madness, everything. Go now. And don't go out there and catch a witch. Jesus is fighting this battle. Amen. Thank you, Lord Jesus. In Jesus. Be free. In the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. In Jesus' name. You are delivered from that spirit. In Jesus' name. Thank you, Lord. The Bible says he sent forth his word and healed them. Right now we are witnessing the mighty hand of God moving Which one is this? through our Father in the Lord, Senior Pastor Felix Mlenga, as you, our Jesus, sisters I'm been delivered from delivered. the evil spirit. Thank you, Jesus. I'm free. So lya man of God bachilapitamo balepepelela abantu ine palepo nachiba nachilamfumwira kwati ulepelela nachamfa kwati limbi pali chenja fyati mfumepo fino kufuma limbi mfumineko fe pansi but still ulio nachipepa kunganda iyo nachisa muchechi nachipepa ati mwelesa whatever the problem ine ndefu aipwili apa pene nanaka nayo so echachilambwesha mumpashi wachande bati mfume fe pansi omwera ulepwilira umbi ulende bati ah, ikala fe pa problem yobe ifule yaba sorted out lero so fo nachipikisha mula mwine mulaini ninjimina fe ninjimina mpaka ifo bachisa isa nachibalondola nje man of God is still waiting chakonga fya fine aleja kunuma ifo bachira tikachitwala fo asosi chinchi ichilelenga elya nomba bachisa mu kupepeka nefya chatika ine chachifishi befingi paka elo nachisaba kwati filya nomba bapwisha okupeperera elo nachisa kwati nomba naba free because nane une chine chifuba chali nsila affect ilingi ubushiku nshilala so nachumfa kwati limbi muchifuba mwanguka nokwanguka. After mapepo nachisanvu after lori ne vachisalumbulation nachisanvu kwafe wati kwachipava maka mwafuma mumuviri wanje namaka yamfuka kwasi kwako pano ndakufyati abantu abengi kuchibalisa pano pantu kwanisa kumapepo uko twapitana nishamonapo inguru ishire kuchita manifesting ifilero. Pano panchende pali bamaka nga ichifwaikwa kuba fe committed ukulayisa lyonse ama programs ulesangwa ifyo ba man of God problem ulekwatanga ulesta share kuli bena balekwafu nesawa pano alabomba ngefinya ni through sharing fine nga ni prayer line ilingi ndabya badadi nabatotosha bapepa nine nabatotosha until lero nomba yesa ni strong deliverance eyo nshatapo na experience epo nambile kuisa pali noncheni so lesepo pali noncheni chapo fe kuba committed nishi problem yobewe mwalambo kwendera pamo na ba man of God.